Nyob zoo rau cov me phooj ywg ntxim hlub ntxim tshua txhua txhua leej txhua tus na, zoo siab ntau hnub no kuv yuav rov qab los qhia ib zaj video uas khwv nyiaj nyob rau hauv internet hauv no na cov phooj ywg. Tau ncaim nej los mus tau ntau lub hli no lawm yom, tsis tau ua video tso rau hauv channel hauv no lawm. Yog li no hnub no zoo siab ntau kuv yuav los qhia ib zaj video rau peb. Lub website no nws khwv nyiaj yog koj tsis tau nqis peev li na, koj tsuas yog mus loo thaj npias tau kiag ces lawv yeej muab 100 dollar rau koj na, 100 dollar na, kom nej nkag siab, 100 dollar. Koj mam li coj mus nqis peev na. Ok, yog li no peb sawv daws los pib tau yom. Nej ua tib zoo saib os nej thiaj nkag siab na cov phooj ywg. Tshwj xeeb tshaj plaws nej yuav tsum los siv lub Chrome, lub Google Chrome, Chrome. Thaum nej nkag los lawm nws yuav zoo no na. Kuv yuav tso kuv ib tug link, tus link uas nej click los nkag xab mas rau qhov no na. Nej click tus link hauv qhov qab video na cov phooj ywg, ces nws yuav tawm lub nab pov no los na. Qhov no ces nws ค้นหารายได้ประเทศใหม่ ประเภทใหม่ nyeem ntawv Thaib tsis txawj thiab ces nyeem txhav txhav xav xav cas. Ok, qhov no yog lawv cov profile uas lawv muab coj los show rau ntawm nab taaj no na. Peb los mus nkag rau ntawm qhov tias ลองซื้อเข้าไซต์ no yom, los tias los nkag rau ntawm qhov ntawm no na. Ok, thaum peb los nkag li no lawm, ces peb yuav tsum los mus xaiv seb nej yuav log in mus rau qhov twg na. Nej yuav log in mus rau email ces nej los mus taus rau tom lub ua tus G tus Google ntawm no na, Google ntawm no na. Ho yog tias nej yuav log in rau Facebook ces nej los log in rau tus Facebook na. Qhov no, qhov log in no nej yuav tsum muaj email, tus email no nej yuav tsum siv rau nej lub xov tooj los yog nej tias tus email tiag tiag na. Tom qab ntawd, nyob li ntawm nej yuav mus li cas los tau, tiam sis nyob li ntawm kuv yog kuv ua rau Facebook yom. Ok, thaum koj nias rau Facebook ces nws tawm no tuaj, koj nias qhov hauv qab hauv no na. Ok, tau kiag lawm na. Nej saib no cov phooj ywg sawv daws, qhov 100 dollar ntawm no na, qhov no yog qhov koj xab mas es lawv muab rau koj na, 100 dollar koj tau free free nyob rau hauv lub website ntawm no na, 100 dollar, yam ib lwm ntxiv 100 dollar yom. หารายได้จากการซื้อ Qhov no yog qhov tom ntej no yog เงินฝากปัจจุบันบวกกำไร yom. Qhov tom ntej no รวมรายได้ yom. Yog li no, thaum peb los xab mas nkag tau li no lawm, peb yuav ua li cas nyiaj thiaj nce na? Peb yuav tsum tau coj qhov 100 dollar no coj mus loo peev na. Lus Nplog lawv tias ลงทุน no yom. Qhov no tshwj xeeb tshaj plaws mas yog peb cov phooj ywg nyob rau sab Nyab Laj teb na. Peb cov phooj ywg nyob rau sab peb lub teb chaws Nplog no los haj yam ok na, tiam sis cov phooj ywg nyob rau sab Nyab Laj mas lawv haj yam ok tshaj peb thiab na. Saib zoo zoo na, 100 dollar na. Qhov no na phooj ywg, lawv muab rau koj free free coj mus loo peev na. Vim tias peb cov phooj ywg nyob tom sab Nyab Laj teb lawv nyiaj tau ntau dua peb na. Tab sis peb los yeej tau ntau kawg thiab. Peb los mus nias rau saum peb lub khij saum no. Thaum peb los nias no lawm, ces peb yuav tsum coj peb qhov nyiaj no coj mus nqis peev na. Yog li no peb yuav tsum los nias ntawm qhov no. Ok. Qhov no na phooj ywg. Tam sim no peb muaj 100 dollar, 100 dollar no nws, koj muaj 100 dollar coj mus loo peev na yom, coj mus nqis peev lawm ces ib hnub no koj laib 2 dollar na yom, rov qab los rau ntawm, los ntxiv koj na. Ib hnub 2 dollar na, phum kam laij na. Taug hnub na, 2 dollar taug hnub na. Free free, koj nyob dawb dawb kov xov tooj xwb tsim tau 2 dollar na phooj ywg. Kom peb sawv daws qhaub cai li ntawd. Thiab qhov lais daib ntawm no nws tsis yog lais daib lab lab na. Kuv hais ncaj ncaj tias khwv nyiaj nyob rau hauv website no mas nws yog khwv nyiaj xwm xwb na, nws tsis yog lais daib lab na, kom peb sawv daws nkag siab li ntawd. Kuv tsis tau ua YouTube dua, es ua YouTube yuav nyiaj dua ces kuv tsis paub tias ua YouTube tau nyiaj ntau npaum cas, tiam sis raws li kuv kheev ua khwv nyiaj online nyob rau hauv cov website no ces nws yog lais daib xwm xwb na. Ok, tom ntej no koj loo peev, yog koj muaj ntau 200 dollar, koj loo peev 200 dollar ces koj tau 3 dollar taug hnub na, phum kam laij free free, 24 xuab moos na. Lawv mas them rau koj. Ok, saib txuas ntxiv qhov hauv qab no. Qhov hauv qab no yog tias koj muaj 400, koj kam laij 5 dollar taug hnub. Tsis yog ib hnub no ces sawv ntxov tsaus ntuj laib os, 24 xuab moos na, nkag siab na. Qhov tom no yog koj loo peev 800, tau 9 dollar taug hnub. Qhov hauv no yog koj loo peev 1600 dollar, koj yuav tau 28 dollar taug hnub kam laij na. Qhov no yog hais tias koj loo peev 3200 dollar, koj kam laij 54 dollar taug hnub. Koj loo peev 6400, kam laij yog 128 dollar, tau ntau heev na qhov no na. Cov hauv qab no ces tau ntau heev na. Tsis xav hais ntxiv lawm yom. Hais los yeej yog nyiaj li nyiaj xwb na tej no na. Tiam sis mas peb cov phooj ywg Hmoob ntshe yuav tsis kam loo peev qhov cov siab siab no na. Yog li no tam sim no peb muaj 100 dollar xwb, peb txhob mus ua cov no, peb nyiaj tsis txaus, peb los mus ua qhov kam laij 2 dollar taug hnub xwb, ok. Yog li no peb los nyem qhov tias haib xauj no, ok. Qhov no na nws tias qhaj xauj software, qhov no na 100 dollar taug hnub na, phum kam laij yog 2 dollar na. Peb los mus yees yas na. Ok, thaum peb ua tau li no lawm ces rov qab na. Peb los mus rov qab los mus nias rau saum qhov peb lub khij saum no na. Peb los mus taum rau qhov xub thawj saum no na, xab tib tib na. Ok, thaum no peb muab peb qhov nyiaj na, qhov nyiaj dollar 100 dollar ntawm no, peb muab coj mus nqis peev na, coj mus nqis peev na, kom tau 2 dollar taug hnub na phooj ywg. Phum kam laij na. Ok, No xwb yom, yooj yim no xwb. Peb lub qe qaum khi tom no na, qhov tom no yog profile ntawm nej. Log in seb nej log in yog Gmail los email los tau, ho nej log in Facebook, log in dab tsi los tau. Qhov no nws muaj ob phas xas na, phas xas Askiv thiab phas xas Flaaj na. Tiam sis mas kuv ces lwaj phas xas Askiv yom, tsis paub tias nej lwaj phas xas dab tsi. Ok, thaum tau li no lawm ces tos seb tag kis nws nyiaj nce li cas xwb na. Thov ib qho ntxiv yom, yog thaum koj tau nyiaj lawm es yuav mus rho qhov twg, yooj yim xwb. Yog tias thaum koj ua tau lawm na, tib qho tias ntshe koj siab tsis ntev thiab koj tub nkeeg na yom, tub nkeeg ua tsis tau xwb na. Thaum koj ua tau nyiaj lawm koj yuav tsum mus nkag rau ntawm qhov kas tab qhaj. Koj yuav tsum los mus lwaj seb koj yuav xa nyiaj mus rau hauv thab nab qhas los yog xa mus rau hauv PayPal, PayPal na phooj ywg. Tiam sis kuv lwaj rau PayPal na. PayPal no kuv xav tias nej ib co phooj ywg tej zaum nej tsis tau paub, tiam sis peb cov phooj ywg uas ua YouTube thiab peb cov phooj ywg uas nyiam nyiam ncig hauv website no los yog ncig hauv internet no ces tej zaum peb paub zoo txog PayPal yom. Tiam sis mas kuv tsis tau rau na, rau qhov tias kuv tseem khwv nyiaj xwb, qhov no kuv tsis tau rau. Yog tias nej rau nej PayPal rau tus email PayPal rau nej lub npe tiag tiag, ces nyem qhov npas thwv no ces tau na. Ces thaum nej xev qhov no tas lawm, ces nej yuav tsum, qhov no yog qhov nej ua tias nws yuav xa nyiaj rau qhov no xwb os. Nej tsis tau yog tias nej ua no ces nws yuav thom nyiaj os. Nej tiv tab tau no ces mam li thom, nej mam li mus rau qhov thom nyiaj na ces nws mam xa tuaj rau ntawm qhov no na. Ok phooj ywg, nkag siab lawm yom, ces peb los mus rau tias kas thom, kas thom, kas thom tua lawm. Ok, thaum lub sij hawm nej rau PayPal tag na yom, ces nws tias lab npau kam xam lab ngws na yom, nws yuav muaj nej tus email nyob rau no na. Email PayPal na los yog tias nej muaj tus npas xis thab nab qhas los yog npas xis dab tsi los liab tes na, es kom lawv xa nyiaj tau tuaj na yom. Ces nws nyob rau hauv no, ces maim lej npas xis na yom, tus email na. Tiam sis nej cov nyiaj nej khwv nyob rau hauv lub website no nws yuav tsum tau yog 1000 dollar na, nej mam li xa tau na, nej mam li thom tau na. Ces thaum nej loo thun nej nqis peev, es nej cov peev tau 1000 dollar lawm ces nej los thom qhov no. Thaum twg yog tias kuv ua nto 1000 dollar lawm kuv mam li ua ib daim video qhia peb rho na phooj ywg. Ho yog tias koj ho ua nto lawm no los sau ntawv tuaj rau kuv. Qhov ntawm no ces kuv ces tseem tab tom ua xwb. Ces li no xwb na, muaj dab tsi peb mam li sib ntsib dua. Thov nej ho nias subscribe thiab nias lub tswb kas dees kom kuv tso kuv cov clip video no los kom nej ho pom thiab na. Yog tias nej tsis ua ntawd ces kuv tso cov video tuaj qhia los nej tsis pom na. Thiab ho nias subscribe txhawb dej siab rau kuv thiab na. Kuv tshooj YouTube ntawm no kuv nyuam qhuav ua tshiab xwb. Ok, ua tsaug ntau, sib ntsib dua na yom.